Kuba twarize amadiploma aryamye mu nzu, nta kazi, ntaki. Man, we ibi bintu burya uriko urabibona wewe? Oya, sindiko ndabibona. Ha, ubwo umuntu wa mbere ariko arabibona ni na jewe. Je ndiyumvira n'ikintu umuntu yokora, ahubwo je mbona umengo no kwiyahura basi, nkipfira hakiri kare, nkagenda kuba ndirira amatunda yo mwijuru basi hakiri kare, kubera ubu barayamaranye. Uwo ni nyoko wayaguhenze. Uriko umuntu apfuye aja kurya amatunda mw'ijuru? Gusa Urazi ivy'abavyeyi inkoni ziri hariya hepfo. Gusa ivy'abavyeyi ntivyarimo. None man, ikiro c'umuceri caraduze, ibiharage biraduga, umunyu uraduga, nta kintu na kimwe kitaduze. None ubona udakoresheje ivyumviro vyawe, ivyo wize uvyapurike, uzobaho gute we? None nyimba vyaraduze, bisaba natwe tuduge. Urakaduga uja muri wese. Urazi ikintu mbona? Kagira inkuru. We nturaraba filime bitwara Casa de Papel? Ah, reka kurira man, sindiko ndarira. Wengira burya witugira dukire. Iki kintu sinzi ukuntu kinjemwo nca ndacibuka. Ewe, ubukene turasezeye. La Casa de Papel ntiwayiravye? Warayiravye? Ba professeur wararevye baja kwiga? Nayibonye. Baja kwiga ingene biba. Kenshi ndota bakurashe nka Tokyo mu maguru hose, mu bihaha hose hagutobagura. Ehe, heraba. Eh? KCB. Ushaka kwiba KCB yo mu Burundi, baranakubeshya. Ega man, twoca dutunga. Wiba KCB. Eh. None bibaza bijya bintu kujya kuntu batobora bagaserukira muri banki, wowe uzoronka ibikoresho vyo gutobora banki? Ibire ntuyizi? Bijya abafundi bakoresha mu kwimba ibire, urana warondeye i fer à béton ukazifatanya ari fer à béton nka zitanu, urana hajye nyene ku masonga ugaca utwara kuri merezi bakaziconga neza, ikiba nk'icumu. Man, wotobora n'ikaro yotoboka. Si impamvu ndi kukuraba gutya. Eh? Ndi kukubona wapfuye umurambo. Eh, nagira ahubwo ubona twakize. Reka ndakwereka ikintu twokora ahubwo. Man, tuze turacakura abantu nyene, turondera nk'abamotari, dukotesha imoto, eh? Eh. Duca ku mugore, ewana fye, duca ku mugabo, umwana fye. Reka Ibintu vyinshi, reka Aho ubwo nk'ubu ibi biti byose bihindutse imyumbati mibisi, woyirya canke ntiwoyirya? Man, wowe wumva burya uzohava wiba banki kubera ukivuga ibintu nk'ivyo. Turiko turavuga ibintu vy'ama projet n'iki n'iki, mugabo uriko urazana ngo ibiti bihindutse imyumbati. Erega Imana nayo irabona ko turi mu nzara, yoshobora kugukorera igitangaza. Man, ubuzima bugizwe n'ibintu bibiri, umuco n'umwijima. Reka ku mwijima nako ku muco twarabuze, tujye mu mwijima. Ndakura. Raba, aba neza urabe birimo. Nyarutsa man. Noma tetwa. Kandi usibe no kuvuga ndakumena umutwe. Ndakize ewe. Eh? Uri mufate gafate kazanye no kuca cutori buyu. Ca nica. Kura Ewa. kuzosi. None ugiye he? Ngiye kugurisha agasakoshi, amafaranga turaza kubonana. Man, hapana. Si uko kweri ngo hano. Ni ibintu bisanzwe. Oh, Nta kintu kirimo, ngiye kugurisha aka gasakoshi konyene. Amafaranga ndayaguha. Reka gufite inama hanyu mba nakoze ikosi. We nubona ibintu ndiko ndakora. Urazi imbaraga ndi. Man, garuka ngaha man. Reka gufyina. Ingo. Ingo. None wowe none ushakiye? Man, zana shati ugabura. Uriko urafyina None kangahe? dutabura iyi sakoshi abariyo tugabura. Oya, have nguze kugurisha, zana nanjye nze kugurisha, ndakuzanira. Waje ngiye kugurisha. Reka man gufye. Man, reka gufyina. Reka gufyina man, reka kugufyina ngaho. Hani isoni. Rekura sha. Have reka gufyina man. Je Rekura. ndanakwerekeje yewe. Rekura. Man, rekura. Oya, have rekura, ibyo ntibikunda. Reka gufyina man, Rindira, reka rindira. reka reka. Rindira. Reka sindakwice mwana. Wewe nyimba utanguye kuzanamo ibintu rero by'inguvu, Ehe. ntiwiyumvire ko nanjye atanga uvu mfise, sibyo? Man, je ntiwonye ntacyo wongira wewe, nta kandi ntiwonkangura. Ah. Man, zana man. Gusa nanjye ntiwonkanga. Reka gufyina man. Wewe ni Reka witonde, gufyina, wewe ni zana, witonde. zana, reka Have gufyina. umfatira Reka nkwere, gufyina. mfatira nkwere. Nagufatira. He. Jewe. He. Man, turayagabura. Reka genda gake genda gake tukagurisha hama tugabura. Tugaburiki, tugaburiki. Ah. Mbere wanashima nije ntwara byinshi gusumba. Wewe mfatira, wewe mfatira, Eh, wewe mfatira. Baranakubesha man, jewe uranzi jewe. Jewe uranzi jewe. Eh. Sinakubesha. Ego kweri, ego. Wowe ngo uri umugenzi, reka Ukubita, ntidupfe ukubita nde jewe uyu. Umwana wa mama. Reka basi Katika twumvikane. Karuyuki jewe. Twumvikane, Eh, siko? Twumvikane, urase ko twumvikane. Nta n'umwanya mfise wo kumviriza wewe. Sawa. Eh. Ntiwaza ko twumvikana? Twumvikana nawe gute? Ngira Wari uko urashaka ndakubite. kuza kunzuruma ibintu twateguye kuva kare. Umwana amaze ngaha. Je ngo na Fatira. Yego kweri, habe reka gufyina. Fatira n'aka gatelefone. Umviriza ayo twubahana. Eh. Man, je Je ngira ndagukubite. ntuzurakina no ku vyumviro Je ngira vyawe. ndagukubite. Ukubite. Ku buryo bwaho Ukubite. utazosubira kwiyumvira. Ukubite. Man, ukubite. Sijarakwigishije igihe. Sijarakwigishije akazi wewe. Ndekura. Wowe sijarakwigishije Ndekura. akazi. Toka. Ndekura. Man, ndakwereke jewe. Ngira ndagukubite. Ndakwereke jewe. Kandi wugumye uzanye Ndakwereke. uburofa. Ndakwereke. Wabonye ndakubwira ati Oya, have toka kure. Esi. Urashobora kuza panga ibintu jana napanze kuva kare. Gukora ibintu washizemwo ubunyamwuga. Ayo nabonye ubwenge bwawe aho bugera. Harya niwe washizemo ubwenge kumuha byose aga. Yo, Rofa bono. n'agatelefone kanje.